İskenderun Belediye Başkan Yardımcısı Cemil Çengel, belediye briefing salonunda teknik ekibiyle birlikte basın toplantısı düzenledi. Bilindiğiniz üzere meclis üyelerimizden bir arkadaşımız İskenderun Belediyesi MHP'li meclis üyesi İbrahim Yavuz'un yargıya taşıdığı iddialarını yanıtlayan ve bu konuda çok üzgün olduğunu belirten Cemil Çengel, öncelikle bu şikayeti yapan meclis üyesine teşekkür ediyorum. Halk adına kamunun denetlenmesinde yetkili organ Facebook değil, bağımsız yargıdır. Geç de olsa doğru yolu bulmuştur. Bu şikayet gerek belediyemizin, gerekse Fen İşleri Müdürlüğü'nün ne kadar titiz çalıştığını ispat edecektir şeklinde yorumladı. ne kadar titizle çalıştığımızı ispat edecektir. Hayatında ilk kez mahkemeye çıkacak olmanın ve hırsızlıkla suçlanmış olmanın üzüntüsünü en derinden yaşadığını belirten Cemil Çengel, asfaltın sadece tartı ölçüsüyle değil, metrekare üzerinden de değerlendirildiğini ve ödemelerin de çok titiz bir şekilde yapıldığını söyledi. İskenderun Belediyesi özel sektörde ihale edilen asfalt yapım işi başkoç firmaların dilediğini yaptığı bir iş değildir arkadaşlar. Asfalt firmasını ekiplerimizce çok titiz bir şekilde denetliyoruz. Asfalt yapım işi belediyemiz Fen İşleri Müdürlüğü yapı denetim elemanlarıyla denetlenmektedir. Firma laboratuvarları, yani firmanın ve bizim teknik personelin belirlemiş olduğu Mersin'deki bir laboratuvar, burası aynı zamanda bizim idare olarak belirlediğimiz bağımsız bir laboratuvar. Bir de 5. Bölge Müdürlüğü'nce deney yapılması, kanat örnekleri alması, agreg örnekleri alması, sıcak asfalt örnekleri alması, bunlar üçünü çarpıştırıp, karşılaştırıp ondan sonra bir hak geliş ödemek istiyoruz yüklenici firmaya. Şu anda ciddi bir ödememiz yok. Yani 3 yerden biz kanat örneği alıyoruz. Bir, Mersin'de nerededir? Başkan bir tek kanat değil. Plantinden, yüklenicinin plantinden, sahadan, bir de ocaktan numune alarak bunların deneylerini yapıyoruz. Bir, firma laboratuvarı, 2, bağımsız laboratuvar, 3, karayolları 5. bölge. Bu şekilde deney yapıyoruz. Cemil Çengel basın toplantısında üzüntüsünü ifade ederken, asfalt yapım işi ihalesini alan firmaya şartnameye aykırı uygulamaları nedeniyle kesilen cezaları da gazetecilerle paylaştı. Cemil Çengel açıklamasının devamında ise şöyle konuştu. Rogar kapaklarının yükseltilmesiyle, bordür taşıyla kapsamlı bir asfalt yapım işi. Ayrıca asfalt yapım işinin bedelisi sadece tonaj üzerinden değil, aynı zamanda alan hesabı ve kalınlık tahkikatlar ödenmektedir. Yani Servet açıklaması yapsa isterseniz bunu. Bununla ilgili açıklaması yapacağız. Evet, başkanım izniyle size ben bunun teknik açıklamasını yapayım. Öncelikle kendimi tanıtayım, ben bu işin yapı denetim elemanıyım arkadaşlarla birlikte. Burada biz bütün belediyelerin yaptığı gibi asfaltı bir dolu boş araç ağırlıklarını kantara sokarak bunların dolu boş ağırlıklarının tahkikini yaparak bir tonaj hesabı yapıyoruz. Bir de buna yetinmiyoruz, bütün açık kapı bırakmıyoruz. Alan hesabı yapıyoruz. Haritacılar dökülen asfaltın alanını alıyorlar. Bunun bir karot numunelerinde kalınlık takibini yapıyoruz. Bir de özgül ağırlık deneyi. Bunların çarpımı sonucunda da bir tonaj hesabı geliyor. İki tonaj hesabından hangisi daha düşük çıkarsa idare lehine düşük olabiliyoruz. Yani kesinlikle yükleniciye hakkı olmayan bir ödeme söz konusu olamaz bu şekilde. Tüm belediyeler, diğer kurumlar bu şekilde çalışıyor. Asfaltın doğası bu. Yani bu işin tekniği bu. Asfaltın hangi kalınlıkta döküleceği, hangi malzemenin hangi oranda kullanılacağı teknik şartları belli olup laboratuvar deneyleri yapılarak karayolları teknik şartları uygunlukları kontrol edilmektedir. Bunu çok ciddi bir şekilde kontrol ediyoruz. Yani şu anda Mersin 5. bölgeden de deney sonuçlarımızı alıyoruz. Onları bildirdik. Onları bekliyoruz. Yükleniciye bir hak ediş ödemek için. Esas resmi yer burası. Firmanın asfalt aldığı yerden 30 ton yükleyip 37 ton asfalt alıyorsa bu firma ile asfalt aldığı yerin arasında bir meseledir. Bir daha söylüyorum. Bizim tonayla kaç ton kullanmışız? Diyelim adam hak ediş yaptı, yüklenici firma hak ediş yaptı. 1000 ton asfalt kullanmışız. Diyelim ne kadar yapıyor? 700 bin lira. 700 bin lira para yapıyor. Metreden üzerine, metrekare alan hesabı özgür ağırlığıyla çarparak da hesap ettik. 700 değil de 800 çıktı. Metrekare üzerine daha fazla. Düşük olan fiyatımız hangisi ise ödeme şartımız odur.
Bunu da teknik şartnamede belirlemiş durumda. Bunu da size gösteririz. Teknik şartnamemizde var o açıklamalar. Yani firma da bunu zaten biliyor. Fazla bir asfalt döküldüğü zaman tonajdan değil de metrekare üzerinden hesaplanacağını firmamız da gayet iyi biliyor. Belediye olarak 37 ton kantar fişine itibar edilerek bir ödeme yapılması söz konusu değildir. Bundan bahsettik. Kaldı ki firmaya yapılan iş oranında daha düşük bir oranda ödeme yapılmıştır. Bugüne kadar ödenen 150 bin lira bir ödeme yaptı firmaya bayramdan önce. Bir ihtiyaçları giderirler diye falan. Çok düşük bir ödeme. Halbuki ileride bahsedeceğim çok daha büyük bir hak edişi olması gerekirken. Niye büyük bir hak ediş yapmadık? Karot örneklerimizi, diğer deney sonuçlarımızı almadık. Onun için ödeme yapmadık. 11 bin lira bir para cezası kestik, iş kusurlarından ve araç eksikliklerinden dolayı. Evet. Buna da değil. Bu ceza tutarını da açıklamak isterim. Şimdi hepiniz görüyorsunuz, asfaltın kullanılan cihazları, ekipmanı, şartnameyi herkes görebiliyor. Biz şartnamedeki ekip eksikliği, ekipman eksikliği, kusurlu işlere dair ilk ay içerisinde 11.000 TL'de yükleneceği ceza uyguladık. Yani bu da devam ediyor hala. Günlük cezalar var şartnamemizde, uymadığı her şeyin cezasını kesiyoruz. Söz konusu asfalt işinin geçici kabul ile kesin kabul arası teminat süresi 12 ay. Bu en uzun süre değil mi? 18 ay, pardon özür diliyorum, 18 ay. Firmanın içerisinde teminatı var. Yapılacak eksik birim ve sonucunda sözleşme iptalinde 5 yıla kadar kamu üyelerinden men olacaktır. Ayrıca her hak edişte %3 oranında kusurlu işlere karşı kesintiler yapılıyor. Yukarıda belirttiğim gibi belediyemizdeki kamu görevlerinin bir ihlali söz konusu olmayıp savcılığımız ya da bu husus ortaya çıkarılacaktır. Bir an önce sonuçlanmasını istiyoruz. Şikayet hakkı anayasal bir haktır. Ancak şikayetçinin yargılama ya da hüküm verme hakkı bulunmamaktadır. Bugüne kadar görülen şikayetten ziyade hüküm vermedir. Yüklenici tarafından 7/7/2015 tarihine kadar yapmış olduğu imalatların tutarı 1.300.000 TL civarındadır. Belki bugünlerde biraz daha artmış. Bayramdan önceki hak edişini söylüyoruz. O kadardı. Şu anda belki 2.500.000 falan olmuştur tahmini. Artık neyse. 1.300.000 civarındadır. Ancak imalatla ilgili kusurlar olması ve Karayolları 5. Bölge Müdürlüğü'ne karo, sıcak karışım, bütün agrega numaraları yollayıp deney sonuçlarını beklediğimizden yüklenici firmaya bu tutarda hak ediş ödenmemiştir. Ancak sözleşme yapılmış da genel şartımız gereğince her ayın ilk 5 iş günde hak ediş düzenlemesi gerektiğinden 150 bin lira tutarda bir ara geçici bir hak ediş ödenmiştir arkadaşlar. Burada ben şunu da değinmek istiyorum size. Aynı zamanda resmi kantarda kantar tikelerimiz var. Bizim ara ara aldığımız kantar tikelerimiz de var. İki taraftan kıyasladığımız. Buna geçelim. Bizim şu anda en büyük dikkat ettiğimiz nokta metrajdır. Genelde metrajımızın hak edişi daha düşük çıkıyor. Biz buna çok dikkat ediyoruz. Bunu da Servet biraz daha açıklarsa ben teknik olarak çok daha bilgi değilim ama bazı şeyler veriyorum. 1 ton asfaltta yaklaşık 5,5 ile 6 metrekare bir asfalt döküyor hesaplamalara göre. Sizler de bu basit hesaplar meraklısı varsa ölçüp çıkartabilir ne kadar olacağını. Teknik şartlarımızda bir şeye daha değinmek istiyorum. Asfalt serimi yapılan cadde ve sokaklarda kalınlıkların uygun dökülüp dökülmediğini hesaplanması için kalınlık takibi yapılacaktır. Bunun için asfalt serimi yapılan her cadde ve sokak için ayrı ayrı haritacılar tarafından topografik ölçüm yapılarak metrekare cinsinden alan hesaplanacaktır. Her cadde ve sokağa giden asfalt ayrı ayrı listelenecek ve toplamları alınacaktır. Her cadde için ortalama asfalt kalınlığı tespit edilecektir. Her ayın ilk haftasında yapılan hak edişin ekine bu takipler konulacaktır. Bu hesaplamaların yapılması için gerekli teknik personel işin başına bulunacaktır. Devam ediyorum. Ortalama asfalt kalınlığına bu kalınlıktan fazla çıkması durumunda fazla dökülen asfalt bedeli yükleniciye ödenmeyecektir.
Bu bizim teknik şarkımızda şart koşmuş olduğumuz, şart koşmuş olduğumuz bir servette hafif işte yapmış olduğumuz ölçüm ve kantar tikeleriyle karşılaştırdık. Kantar tikelerimize karşılaştırdık. Metodolojilerine karşı ikisi de birbirine uyuşuyor. 150'ler düzemeyi bu şekilde yaptık biz. Servet bir açıklarsa onu daha iyi olacak diye düşünüyorum. Şimdi iddialar arasında bulunan kantarla oynama, yani araçların tonajlarındaki farklılık olma iddiasını da şöyle dile getirip isterseniz gösterelim. Şimdi firma yüklenicinin bir kantarı var. Bizim de orada bir personelimiz var. Ancak biz buna da güvenmiyoruz. Ara ara görmüş olduğunuz gibi resmi başka bir kantarda daha tekrar aynı aracı yolda çevirip başka bir kantara daha sokup tonaj kontrolü de ayrıca yapıyoruz. Yani gerekmemesine, böyle bir yöntem olmamasına rağmen biz ikinci bir kantara daha sokup tonaj kontrolü yapıyoruz. Alan hesabında şöyle özetleyeyim. Diyelim ki şartnamemizde asfalt serim kalınlığı binder tabakası için 8 santim. Biz bir alan hesabı yapıyoruz. Alan hesabından sonra 8 santim kalınlık ve özgül ağırlıkla bir hacimden sonra ağırlık hesabı yapıyoruz. Buradan çıkan tonaj, bir de kantar tikelerinden gelen tonajın ikisini değerlendirip o hangisi düşükse hak edişle onu ödüyoruz. Yani daha açıkladığımı düşünüyorum. Varsa bir sorunuz olmalı. Metrekare üzerinde teknik şartları üzerinde yazdım. Firma olarak sorularınız varsa ben sorularınızı almak istiyorum. Ben bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi Sayın Valim, bugün yapılan basın toplantısının bildiği kadarıyla işin aslı isterseniz ben kendi adıma söylüyorum. O iddiaları ben daha okumadım. Dolayısıyla şimdi benim açımdan bu basın toplantısı havada kaldı. İddia ne, cevap ne? Ben anlamış değilim. Anladığım kadarıyla karşı taraf bir şey itham edip ister cevap vermiyor. Ama ne söyleyeyim? Fazla paranlığı ödenmediğini iddia ediyor. Doğru söylüyorsun. Yani biz ne suçlamayı Doğru söylüyorsun. İşte onu şeyler var. Suçlamayı bilmediğimiz için oturmadık. Söyleyeyim. Arkadaşlarım çoğu biliyorsa sorun yok. MHP'li meclis üyelerimize Sayın İbrahim Yavuz, Cumhuriyet Savcılığında suçlusuna bulmuş. Diyor ki, yukarıdaki açık kimlikleri, adres bilgileri doğrudur. Bana ait, ben İskenderun Belediyesi'ne ilgili üyeleri görev yapmaktayım. Ben bugün İskenderun Belediyesi Başkanı Sevil Dingil ve belediyede görev yapan diğer kamu görevlilerine suç teşkil eden hususlu işlemlere ilişkin şikayetçi olmuştur. Ayrıca bir hususta daha suç ihbarında bulunmak istiyorum. İskenderun Belediyesi yaklaşık 2 ay önce asfalt halı ihalesi yapmıştır. İhaleyi Asya firması, parantez içerisinde Baymas firması şeklinde bilinmektedir yanlış. Almıştı. Bu firma asfaltı Arsus ilçesi Karahüseyin mahallesindeki şantiyeden alıp İskenderun ilçesindeki sokaklara asfaltlamaktadır. İhaleyi alan bu firmanın araçları şantiyeden evrak üzerinde 37 ton asfalt almış gözüküyor. Fakat gerekçeli her defasında bu araçlar şantiyeden 30 ton asfalt almaktadır. Ancak kayıtlara asfaltın miktarı 37 ton civarı geçmektedir. Yani araç başı 7 tonluk bir asfalt kaybı oluşmaktadır. Bu 7 tona ilişkin hususün fen işleri ve şirket ortak yapmaktadır. Yani İskenderun Belediyesi ve şirket 7 tonluk miktarı zincirine geçirmektedir. İskenderun Belediye Başkanı da olaydan haberi vardır. Günlük yaklaşık 15-20 araba şantiyeden asfalt alınmaktadır. Dolayısıyla araç başına 7 tonluk bir kamu zararı oluşmaktadır. Bu şekilde evrakta sahtecilik yapıp her kamyon asfaltı 7 ton eksik gösteren İskenderun Belediye Başkanı, belediye görevlileri ve bu eyleme işgal eden şirket yetkililerine şikayetçiyim. Yani burada Teşekkür ederim. Sayın Başkan, bir saniye, servis bir açıklama. Şimdi burada bir açıklama gereği oldu. Şimdi 37 ton net bir ibare kullanıyor. 30 ton diyor. Şimdi araçlar kartıya girer. Planda yükleme net değildir. Aracın kapasitesine göre, isteğe hakkine göre atıyorum
22 ton, 28 ton, 40 ayak saat, 38 ton, 40 tona kadar alabilir. Bu taşıma ile ilgili yüklenicinin kusurlarını da trafik yaparlarsa ya da herhangi bir durum olsa bu yüklenicinin sorumluluğu şartnamemizde de var. Net bir 37 ton yükleme durumu yok. Yani net bir tonaj olayı yok kesinlikle. Yani öyle bir... Mesela ilk paketçimizde tonajlarımız var mı almış olduğumuz? Çünkü hem tonaj üzerine hesaplama yapıyoruz. Belki de orada bir rakamı yok. Hem tonaj üzerinden hesaplama yapıyoruz. Hem de metrekare üzerinden tonajı çıkarttığımızdan dolayı bu paket işte ikisi birbirini sağladı. Peki herhangi bir 7 ton kayıp var mı? Mesela 37 ton, 35 ton dediniz, 30 ton çıktı. Belki onunla ilgili herhangi bir kayıp aşamasında iki kalem oynamış olabilir mi? Suçlamaya verdik. Yani 35 ton yazmışsınız, 30 ton çıkmıştı. Diyelim biz Böyle bir durum olabilir. Bazı bir şey sağlamasını yapıyoruz zaten. Yani başka bir kontrolü yapıyoruz. Şimdi buraya ilave bir şey daha söyleyeyim. Sorunuzu gayet iyi anladım. O tür durumlarda bizim aklımıza yatmayan bir tike gelirse, araçtan da şüphelenirsek direkt yırtıyoruz zaten. Yani bizim sahadaki arkadaşlar bunu atlamış olsa bile bize geldiği zaman arkadaş ben direkt o şeyleri yırtıyorum. Yani daha önce de bunu yaptık. Diyelim ki 30 ton bir şüphe var, 35 ton, 30 ton bir anlaşmazlık var, direkt yırtıyoruz. Arkadaşlar kesinlikle öyle bir şey koymaz çünkü Sayıştay denetçileri bunu aylar sonra, yıllar sonra alıp inceliyorlar. Yani böyle bir şeyin altında hiçbir kamu görevlisi kalmak istemez. Sayın Başkanım, öncelikle olay yargıyı ihlal ettiği için ben bu konuda bir şey sormuyorum. ben çok rahatım. Hayır, ben yani hukuki süreci değerlendirerek söylüyorum. Aslında bana göre yargıya yansımış bir olay ilgili belediye yönetiminin de bir toplantı yapması biraz garip. Neyse, Yok, benim konu farklı. Veysel abi, ben şunu söyleyeyim. Gerçekten ben önümüzdeki hafta şu 5. bölgenin de karos örneklerini, karışım örneklerini aldığım zaman bu toplantıyı yine yapmak istiyorum. Yani onlarla karşılığa geçip Hukukçular arasında bir görüşüyor. Hukukçular arasında bir görüşüyor. Ama Benim sormak istediğim farklı konularla ilgili. maalesef ben meclis üyemizin yerinde olsaydım ilk önce meclise taşıdığım bu olayı araştırmasını isterdim veya bir öneri sunardım. Biz ikna edemiyorsak yargıya gidilebilirdi. Bu çok üzücü bir durum. Bir insanı hırsızlıkla suçlamak kadar kötü bir şey yok. Ve burada fen işleri olan fen işleri müdürümüz burada, sorumlu arkadaşlar burada. Samimiyetimle söylüyorum, geceleri yok, gündüzleri yok, çalışıyorlar sahada. Ailelerin işlerini güçlerini bıraktılar, hepsini zaten sahada, beraber. Yani ben demiyorum, ben başkan yardımcısıyım. Yeni dokuz telefonla iş yönetimi, ben de sahadayım. Biz çok titizlikle bu işi yapalım derken böyle bir ithamda bulununca benim zoruma gitti. Gerçekten çok zoruma gitti. Ben hayatımda ilk defa mahkemeye çıkıyorum. Belki gerek kalmaz. İnşallah yani. Ben çok rahatım ama... Ben farklı bir şey sormak istiyorum. Müsaade eder misiniz? Sayın Başkan. Getir. Şimdi sürekli sahadayız. Ben bugün yaşanan bir olayı size aktarmak istiyorum ki büyük ihtimalle bilginiz var, yıldırmaktır. Böyle bir şey var mı? Veya bu insanlar, bu firma işini yapamıyor. Hani Mustafa Kemal Mahallesi'nin yanında bir Kürsel Mahallesi var. Oradan oraya geçmek daha mantıklı değil midir? İşlerin çok çabuk bitmesi. Ya da bir iş planlaması. Şimdi şöyle söyleyeyim. Benim yapımda işte şu mahalleden alayım, şu mahalleye götüreyim, en az 2 gün kaybım var. Benim işim bağcıyı dövmek değil, üzüm yemek. Bunu sürekli vurgularım. Paylaşıyoruz hep beraber. Öyle bir şey yok mu diyorsunuz başkanım? Ben bunu ne Bir şey daha söyleyeyim. Ramazan bayramından önce doğrudur. Ekim'i ben Çankaya mezarından çıkarttım. Çünkü çok vatandaş okuyor kullanacağı için orada bir öncelik tanıdım Çankaya mezarı. Ondan sonra aciliyeti olan yeri aldım. Mesela Akçay'dan başladık, Orhantepe'ye geçtik. Orhantepe'den Denizcilere geçecektik ki Denizcilerde sıkıntı var, doğal gaz çalışması. Biz tutup da herhangi bir mahalleye sırayla gitmiyoruz. Doğal gazı, TEDAŞ'ı, hat suyu, telekomu takip ederek onların işin bittiği yerlere ilk önce girmeye çalışıyoruz.
Yani bu plan çerçevesinde Modevre'ye girecektik. Dün Modevre muhtarıyla bir toplantı yaptık. Daha doğalgazın orada 10 binlik bir işi varmış. Dairede bağlantılar kalmış herhalde. Onun için Modevre şu anda aslında kaldı. Diyorlar ki işte biten yere olmaz diyorum. Yani o biten yere komple biz girelim, girip çıkalım. Yani konu nedir? Bugünkü olayla ilgili bir bilginiz var mı? Bilgim yok. Şeyden bahsediyorum. Arçelik'i çok kötü bir yol var. Normalde hani Fabrikadan bahsediyorum. fabrikaya giden yol. Yani orası nasıl diyeyim? Cephesi daha tamamlanmamış bir fabrika var orada. O yüzden Özel bir firma değil. Evet. Özel. yok. Şeyi söylüyorlar. Kurban pazarı burayı. Nereye söylüyorsunuz? Aynen. Orada yama çalışmamız oldu. Fabrikanın içine Hayır, içine girmedi. İçine girildiyse varsa ben gerekli cezayı veririm. Kesinlikle ben uyardım. Kesinlikle uyardım. Özel şahsa gidip de o muhtar kastediyorsunuz herhalde. Kesinlikle böyle bir şeye, şahıs işine girdirmedim. Eğer girdilerse varsa şeyi ben gerekli cezayı veririm. Vesaire. Ben Samimiyetimle bunları söylüyorum. size iletiyorum. Bakın böyle bir şey olmuş diyorum. Vatandaşlar orada mahalle sakinleri ayaklanmışlar. Tepki göstermişler. Yollar bitti mi ki kardeşim sen buraya giriyorsun diye tepki göstermişler. Yani girmek istiyor. Oradaki durum Araştırma. Oradaki durum şu, sırlardan dolayı asfalt dökümünde sırlardan çekildi. yolların çok bozuk olduğundan dolayı orada bir fabrika mevcut. Evet. Oradaki araçlar, oradaki halkı rahatsız ediyor. Yani o ağır tonajlı araçlar rahatsız ediyor. Şimdi yolları yapmadığın zaman o araçlar geçemeyecekler. Ama yukarıda daha üstte oturan insanlar var, onlar da araçlarını oraya çıkarıyorlar. Yani çok ters bir durum söz konusu. Yaptığın zaman diyorlar ki fabrikaya yaptın. Aslında yukarıdaki halktan müthiş bir talep var. Yapmadığın zaman onlar bu sefer sıkıntıya sokuyor. Tekrar söylüyorum. Benim meselem yol değil. Çıkan sonuçlar Emin olun şu anda ben o kadar rahatsızım ki tamam Cumhuriyet Savcılığına müracaat edilmiş, suç duyurusunda bulunmuş. Eyvallah. Onu katlanırım. Ama tutup da bunu sosyal medyaya çıkartıp koyduğun zaman çok kişinin günahını arıyor şimdi bu arkadaş. Yani sizin de haklarınız. Benim dava açar. ailem bana diyor ki eşim diyor ya ne işin var orada diyor ya bak diyor seni neyle suçluyorlar diyor. Ben bunun altına kalmayacağım. Bu sonuçlandığı takdirde ki çok rahatım. Çok rahatım. En ufak bir tereddütüm yok. Çünkü ben personelim çalışıyor. Personelim çalışırken personelim başka bir size takip ediyor. Sorularına gidiyor. Başkalarına şikayet ediyor. Personelim çalışıyor. Bunlardan habersiz ben bunları takip ediyorum. Bu kadar titizlikle çalışıyorum. Ve bu suçlamayla da karşılaşıyorsam bu mahkeme sonuçlandıktan sonra ben onun karşılığını vermek zorundayım. Bütün arkadaşlar olarak. Bu çok ağır bir takım. Bunu medya olarak sizden paylaşmak istedim. Farklıyız ama. Benim sorum daha farklı dedi. Daha önce meclise gelen konularla ilgili. Şunu söyleyeyim. Eğer bu konu gelseydi ben İbrahim Bey'i ikna ederdim. Bu konu gelseydi ben İbrahim Bey'i ikna ederdim. Öbür konularda İbrahim Bey ikna olmazsa yargıya gidebilirdi. Veya diğer meclis üyesi arkadaşlar. Yargıya gidebilirdi. Anlatabildim mi? Yani bu konu meclise gelmiş olsaydı, ödev olarak sunulsaydı ben veya teknik personellerimiz bu konuyu çok rahat bir şekilde ikna ederdim.